Kaizer Chiefs against Mamelodi Sundowns. Now apha kwami I will look at i-Sundowns uba izenjani apha kusuka phaa kwi-last 32 uyokufika ngoku. Okokuqala ndifuna ukuthi nde siyibeke ecaleni indaba yokuba iqhuba njani i-Sundowns now kwi-CAF. Le yi-knockout le yi-Nedbank le. So i-Sundowns phayana kwi-last 32 iqala yadlala neSibanye yawina ngo-5-2 iSibanye Golden Stars. Round of 16 yadlala kunye neMphini Home Defenders yayibetha ngo-2-0 and then yazobetha ke ngo-1-0 iseKhukhune. Sundowns seKhukhune kule Nedbank yalo nyaka le season yeyodwa team ekwi-PSL edlala nayo. So ezinye ziyazimbini I think ihambe lula man uzofika apha. Yeah. Kwelinye icala ke sona enye into enikisa umdla futhi ngalo mdlalo wanamhlanje xa ujonge Kaizer Chiefs nangona abantu bengayijongelanga ntweni ukuba kukhona into enakuyenza namhlanje amanqaku iyawafaka kule competition yale season. Because uyikhumbula kakuhle yayidlala ne-free agent kwi-last 32 yadlala ne-free agents yafaka amanqaku amane engaphendulwanga yaba ngu-4-0. Yeah. Babuya baza kwi-Chippa United. Chippa United bayifaka u-3-0. Babuya baza kwi-Steelers. I-Steelers basinika u-3-1 eNelson Mandela Bay lamdothethisa kakhulu. So ngoku baza apha kwi-Sundowns ngoku benaloo nto leyo ukuba kule competition yalo nyaka siyenye yamaqela awafakayo amanqaku. Uyayibona? So izawunikisa umdla kakhulu kwelo cala. Yeah. Hayi. Kodwa bakuzofuneka benyuke. Ewe. And ke ngoku uthi xa uphinda ubukela back uzama ujonga la maqela kwiziphumo ezidluleyo okanye kwimidlalo edluleyo. I-Kaizer Chiefs xa sidibanisa ne-Sundowns ukugqibela kwayo uwina yagqibela ngo-2021 ngo-April in all competitions. Yabo yenye i-challenge abanayo leyo xa bedlala ne-Sundowns. I think iscore yayingu-2-1 apho kwaskora uDumisani Zuma kwakunye noBernard Parker if I'm not mistaken, but andazi imemory yam noba in-7 hayi kodwa yagqibela iscore ingu-2-1 ebetha i-Sundowns 2021. Khawufana ucinge ukuba akukho lula kubo ukubetha i-Sundowns lately. And i-Sundowns kule season nje iyodwa ifaka amanqaku ayi-7 kwi-Chiefs kwimidlalo emithathu edlulileyo. Uyi-1 kwi-cup game emibini ye-league. I-Kaizer Chiefs imane nje ufaka inqaku lalinye kule season xa idlala neMamelodi Sundowns. Yenye i-challenge ke leyo ucoach esingayaziyo uba uzawumelana nawo kanjani na. Yeah, and also since i-Chiefs ungaqhubi kakuhle ngoku yenye yeteam ezirayithi off especially against Sundowns, but unantsika lesitaka se-Chiefs le ntwana ibikore igoli 1 le draw against uDuba uthe kwi-interview yabo le babuya nayo le Nedbank abakatana abadlala nantoni na babuya nayo. And also man if ujonga i-Chiefs singake siyiyeke i-history and siyiyeke indlela eqhuba ngayo i-Chiefs. I-Chiefs inazo i-players ezingakhompyutha against Sundowns. So if singake bayibeke ecaleni loo nto leyo siyibeke ecaleni le babadlale nje with clear mind against Sundowns, I think bangakhompyutha kakhulu. Yabo. Uyayifuna uyibone ebaleni nathi ithethwa nguDuba. Ewe kuthiwa kulula ukuthetha njengoba besitsho ukuba bafuna ukubuya nayo i-Nedbank Cup akukho lula iphantsi kweligi. Ukuba ne-confidence banayo xa bethethayo ndiyazibona ii-press conferences abakuzo. Uba ngabana le confidence abanayo xa bethethayo bangayithatha bayifake efieldini because equality nyana ikhona kwi-Chiefs equality. Ndingatsho ikhona le ikhoyo ngoba ke awunondixelela uba nyhani ke ezi teams ziyi-15 zika-PSL zonke zine-quality more than i-Chiefs. I-Chiefs inayo i-quality but xa ubabona bedlala ebaleni uthi no man. Awuyazi noma ukhomba ucoach iminwe nje iyajikeleza. Awazi noma ublame i-players noma ublame ucoach awazi kwenzeka ntoni. Hayi kodwa masibe sithi mhlawumbe kwangoku iyona nto ayiphekayo uNabi kwakuthi uNabi yapheka mhlawumbe iyona nto eyipheka kakuhle le Nedbank. So let's hope into abawuza ne-result ezinhle siyiyeke into ye-history yabo against Sundowns because ke yona ayikho ntle. And Sundowns ke awukwazi nyhani ungathethi ngeform yayo ngoku because if uyaqaphela every time besiza neplayer ifike ibe yi-key. Yabona if siyajonga nangoku Adams yenye ye-key players kwi-Sundowns
even though besithi ngobesiya thina sibaninzi bayohaya bayombulala, and every time besayina they bring more quality. So ayizibalula le game kwi-Chiefs. Hey, ngeke ibe lula kakhulu. Ukhumbula uba ekuqaleni kwesizini enye top players zabo ibi-off form uPeter Shalulile. uPeter Shalulile ngomnye othandayo kora xa edlala neKaizer Chiefs. Ukusukela esekwi-Highlands Park nalapha ku-Sundowns wafike waqhubekeka. So ngoku ifomu yakhe ikwizinga eliphezulu kakhulu ngokuqinisekileyo uzodlala namhlanje. So iChiefs inewari uShalulile isaxakene nokumakha umfana waseBrazil. Ininzi ingxaki yabo. So kukho ngapha oLucas imidfielder xa uzodlala neSundowns obviously uyayijonga uba ngabana iza kudominate kumidfielder. Uba ke ukwazile umelana nayo wena, good luck to you. Okay. Ngapha koko iSundowns iyingozi macala onke xa uyijonga. Bezekabi kakhulu. Izolo bekuthiwa iChiefs defense ubusuku bonke oko zifastile, but ke asiyeke le. So xa ucinga kule game sithini score prediction? What's your score prediction kule game? Sundowns, the Chiefs, Nedbank Cup, quarterfinals. Semi-finals, I mean. iChiefs ngoku iske nomkhuba wezi-clubs zincinci. Zoba xa idlala nePirates or idlala neSundowns uba nethemba lokuba ingathi iKaizer Chiefs ivukile. But kumdla olandelayo kuthe badlala neRichards Bay baphinde babuyela back kwiform yabo engancumisiyo. So andilindelanga uba babe phuwa kakhulu namhlanje, nangona ndisoyika kakhulu phaa eback kubo, ngoba uyakhumbula uba uDudley yena akekho. Khange sive nto ngoMiguel emveni kokuba wayefumene umonzakala kulaa metshi ye-TS Galaxy. Asivanga nto noba ngabana wafumana injury phaa ezamkhupha ngexesha elingakanani. Abantu ngaba basakhalela uDove uba uDove ubuya kwakhe ingathi naye ngoku unee-mistakes anazo. So if akazubakho uDove silindele uba ingaba uDove ozoshifta adlale noMsimang kwi-central defense. Okanye kucoach uzobona enye into uzothatha ubuyisa ukunika ampartnerishe noMsimang. So ndinayo into ethi scoreline singaphezulonyana, but ndiphinde ndithi mhlawumbi iChiefs ingagwencela, singabona i-surprise. Kodwa mandithi zombini zizawukora, andiyazi kuzawuwina eyiphi. Okay, yazi ntoni mna eyam prediction for the match yi-2-2 up. Iwini iyawuvela kupenalty apha. Ndine-confidence kakhulu kwi-Chiefs namhlanje, andifuna ugxoka. 2-2 penalty, sawubona iwina.